Cette journée, ass-agi, هذا اليوم يجب أن يبقى. Cette journée restera sans doute un symbole pour notre peuple qui a montré ses capacités à se surpasser dans les moments difficiles pour être toujours au rendez-vous de l'histoire, l'histoire des peuples épris de paix, de liberté et de justice sociale. Gloire à nos martyrs, المجد والخلود للشهداء، تحيا الجزائر، والسلام عليكم. Awal i Warda, ma uqmer, lḥemdullah, ma d lmaṣ. جميع، ضع عد، علم، ارفع. Ass-agi-nni, 17 octobre 61, mačči d ad ɛawdeɣ. Dikra n ccuhada-nneɣ, dikra n ccuhada yemmuten di Fransa, ɛla qibal at tmurt. Walakin aql-aɣ di la tombe du colonel. Labudda le colonel, teẓriḍ kul useggas, ila zik d baba-tneɣ, walakin aṭas i yettun lweqt. Maɛlic. Ttarix ur yettu ara. Ddewla ur tettu ara. Adri Butefliqa, ad iẓeɣ Rebbi di leɛmer-is, yefka-d nniḍam, yefka-d ttesriḥ, yexdem une réconciliation nationale i lmujahidin lmadani. Lḥasan akka tusa merra lɛeslama-nwen. Wigi d ccuhada, d lwajeb fell-aneɣ, u d lwajeb ɣef ddewla. Ad nerr tajmilt aṭas i ccelṭa-agi-nneɣ, llan did-neɣ.